Peue haba banmandum? Le nyang takeuneuk bahaskan mantong, peukara nanggroe jai that nyang takeuneuk bahaskan. Cuma tacok watée nyang göt, ya, supaya bék geugabah di saat watée tapeugah haba. Jai that mantong nyang peureulée Abusyik peusampoe bak ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Nyang terutama sekali, peukara nanggroe. Peukara nanggroe memang ka treb that ka bansa Aceh menginginkan pajan tapisah droe teuh dari penjajah Jawa beurhala Pancasila nyan. Ka nyoe lé, banmandum seuluruhan bansa Aceh, meunyoe rakyat Aceh, banmandum geuharapkan pajan Aceh meurdehka. Namun, nyan nyang peureulée Abusyik peusampoe cit. Namun Aceh nyan ka suah, ka payah untuk tagapai keumeurdekaan. Rot toh payah lôn peugah, dikarenakan ureuëng nyang cok-cok damé nyan ka geumeunyeurah. Nyan, ka geumeunyeurah ureuëng nyan. Nyan, ureuëng nyan hanya untuk menikmati damé MoU di Helsinki, Finlandia. Nyan, awaknyan dinikmati damé nyan. Hana lé peue hana peue neujak harapkan. Meunyoe keu peukara keu Aceh meurdehka syedara meutuwah, meunyoe hana neulawan, jadi ureuëng droeneuh dipasoe ié lam punggong lé awak partai-partai nyan. Nyan, dipasoe ié lam punggong ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Bék neupike kiban. Adapun jinoe kana media nyang dikeuneuk peugah, dikeuneuk kibarkan beundera buleuen bintang nibak 15 Agustus. Nyoe. Nyan haba maméh, syedara meutuwah. Nyang ka lheueh dipeugöt rapat di Miri, nyan peunan rapat di Banda Aceh watée nyan. Nyan peunan reuni akbar, ya. Nyan nyang ka lheueh dipeugöt rapat uroe nyan, ubena kombatan, ubena GAM-GAM di seluruh wilayah Aceh nyang na. Sagoe-sagoe lungkiek, sagoe nyoe, sagoe jéh, mandum meusapat di Miri watée nyan. Nyan acara peubloe mie lam umpang, syedara meutuwah. Nyan awaknyan hana cara lé, awak PA nyan, meunyoe hana neusokong lé ureuëng droeneuh, meunyoe hana neubi suara keu awaknyan, maka awaknyan talo kali nyoe, syedara meutuwah. Nyan awak PA nyan hana lé, hana seumangat lé awaknyan, awaknyan ka talo. Awaknyan ka dimeunyeurah. Bah pih dipeugah nyan 15 Agustus keuneuk kibarkan beundera buleuen bintang. Ya, adak dikibarkan pih sijeuem 2 jeuem sagai beundera buleuen bintang, neupatéh peue han. Kiban cara dikeuneuk peuék beundera buleuen bintang nyan 24 jeuem. Meu-2 jeuem mantong. Apoh-apoh bak dipeuék, apalagi seulama-lama beundera buleuen bintang nyang akan dikeuneuk kibarkan lé awak PA nyan kon, syedara meutuwah. Inoe neubayangkan keudroe neuh beuh. 15 Agustus nyan reuncana awaknyan untuk bi harapan suara maméh keu rakyat Aceh. Dan nyang tujuan awaknyan nakeuh untuk mencalonkan droe dih keu dua goe periode. Nyan awaknyan peureute calon-calon droe dih keu untuk thon 2021. Awaknyan teungoh dirancang nyoe lam thon 2020 nyoe, teungoh dirancang. Jadi ureuëng droeneuh syedara meutuwah, meunyoe that neudeungoe harapan, harapan nyang 15 Agustus nyan dikeuneuk kibarkan beundera buleuen bintang, nyan ureuëng droeneuh salah jieb ubat meunyoe nyan neudeungoe, meunyoe nyan neupatéh. Seudangkan 17 Agustus, hari keumeurdekaan Republik Indonesia, 17 Agustus. Jadi kiban cara dikeuneuk kibarkan beundera buleuen bintang. Adak dikibarkan pih nyan beumakna, kareuna watée damé MoU nyan tanggai 15 Agustus thon 2005 di Finlandia watée nyan. Nyan maka dikibarkan awaknyan menyambut, nyan menyambut hari damai. Nyan hari damai MoU. Jadi bék salah peumahaman ureuëng droeneuh bansa Aceh nyang dipeugah nyan dikeuneuk kibarkan beundera buleuen bintang lé awaknyan. Bék salah peumahaman, kon meurdehka. Dan bék neukira lé ureuëng droeneuh meurdehka ban dikeuneuk, ban dipeugah haba maméh. Peugah haba maméh keuneuk kibarkan beundera, nyan kon syedara meutuwah. Bék that neudeungoe ié kayat musang awak PA nyan, gét that treb nyang ka lheueh jicok damé dari thon 2005 ka thon 2020. Ka nyoe awai buleuen lom. Gohlom meusibuleuen pih tanikmati thon barô. Hai peue thon barô, thon barô tanyoe. First 1 Muharram. Pane na thon kafé. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe syedara meutuwah, nyoe keuh nyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe. Jadi meunyoe ureuëng droeneueh mantong neusokong, neubila ureuëng PA, nyang sangat that jitipée ureuëng droeneueh ka meuthon-thon, peue nyang neunikmati lé ureuëng droeneueh, hana keuseunangan bagi ureuëng droeneueh rakyat. Rakyat sabe-sabe teurancam, rakyat sabe-sabe dikeulabu. Awaknyan peureulée keu ureuëng droeneueh hai rakyat, hai bansa lôn, di saat peumilihan, di saat pilkada, di saat peumilih nyoe, peumilih jih. Nyan keuh di saat nyan ureuëng droeneueh nyang dipeurlukan lé awak anggota PA maupun PNA. Nyan, awaknyan peureulée suara dari droeneueh. Di saat ka lheueh neubi suara keu awaknyan, awaknyan meulupakan ateueh ureuëng droe, peue na neurasakan padum goe ka. Karab dua goe periode sapo ka gubernur Aceh, meunan cit panglima. Dan panglima si Malik, si Sonan, si Breo, kon keuneuk calon droe lom keu gubernur jih nyan. Keudua goe. Jadi, ureuëng droeneueh syedara meutuwah meunyoe that neudeungoe haba-haba mameh, haba-haba isu nyang dikeuneuk peubloe mie lam umpang, nyang meunyoe that neudeungoe isu nyan syedara meutuwah, maka ureuëng droeneueh sabe dipasoe ié lam punggong. Meunyoe hana neulawan syedara meutuwah nyang mubahgia, karena peujuangan Aceh nyoe gohlom meunyeurah. Peujuangan Aceh nyoe mantong na. Mantong na turun-meunurun. Kon hana soe bangkét peujuangan Aceh 1976 nyoe, mantong ramé. Aneuëk-aneuëk syuhada. Aneuëk-aneuëk yatim nyang ka dipoh tanpa salah, meunan cit inong-inong balée nyang ka janda inong. Ramé mantong. Jadi ureuëng droeneueh syedara meutuwah meunyoe that meuharabkan peurdamaian nyan dikelola lé PA, meumacam-macam akidah akan dipeutamong u nanggroe Aceh. Nyoe jinoe ka itamong lom peunan nyan. Sunda peue, Sunda Empire? Hah? Nyan Sunda Empire nyan ka itamong inoe u Aceh. Jadi, meunyoe peumeurintahan Aceh dibi izin keu Sunda Empire nyan, nyan ka salah jih ubat. Nyan Sunda Empire nyan syedara meutuwah na kheueh tujuan untuk dikeuneuk peuhanco generasi Aceh di Seuramoe Meukah. Nyan hana tujuan laén. Nyan awaknyan dicok saboh periode 30 thon. Beuh, nyoe lôn peugah kareuna bayaran awaknyan Swiss. Swiss nanggroe teukaya beuh, mata péng nyang teubesar di dunia. Jadi ék dibayeue keu rakyat Aceh nyan pre tek tok. Ék dibayeue.